Nos a yega na un akuerdo ku otro ku nos tin komo aparato di gobièrnu di Boneiru ku tur kuminsamentu di aña, manera ku kolega Den Heyer ta menshoná tur biaha den nos pèrskonferensia, e luna di yanüari ta parse ke tin ocho siman. I p'e motibu ei gobièrnu di Boneiru tambe ta duna loke ta yama un bashí premi tur na kuminsamentu di aña, pasobra nos tur tin nos responsabilidatnan fin di aña, anto ora aña habri tin ora e saku a keda un poko mas bashí ku bo a premirá. I p'e motibu ei tambe den pasado ta tin un rekompensa di bashí premio na komienso di aña di 175 dòler nèto i nos a yega na un akuerdo ku otro ku nos ta bai hisa esaki te ku 500 dòler nèto na kuminsamentu di aña. Alabes tambe nos a enfoká riba sierto di e funshonnan ku tin dikon bo ta haña bo ku sierto empleado a yega na e tòp trede di nan skal. Ta nifiká si nan keda den e mesun skalering, den e mesun trabou ku nan tin, nan tin tiki espasio pa sigui krese. I nos a yega na un akuerdo ku otro ku nos ta bai den pasado tin un rekompensa pa e grupo aki tambe ku tabata 200 dòler den kada 2 aña òf repartí riba 2 aña. Nos a yega na un akuerdo ku otro ku nos lo alsa esaki te ku 300 dòler na kada pa kada 2 aña. Pero esei no ta fin di e storia eigenlijk dikon pasobra e énfasis ku nos ambos ke pone riba e desaroyo pa nos empleadonan ta ku tin mobilidat i espasio pa kresementu den e aparato. So keda pegá den e trede mas altu ku tin, tanten ku un empleado por ta tin muchu mas talento, muchu mas ambishon i muchu mas ku nan ke kontribuí no solamente na e aparato. Pasobra laga nos ta honesto, si bo bira un empleado públiko, si bo bira un ambtenaar, bo no ta traha pa e aparato di Boneiru, di gobièrnu di Boneiru, bo ta traha pa e pueblo di Boneiru. I pa e motibu ei tambe empleado kontentu ta sòru pa un servisio digno na nos komunidat. I pa e motibu ei nos ta kere komo gobièrnu tambe ku nos mester invertí den nos empleadonan. Nos mester invertí den nan ku nos ta duna nan espasio pa kresementu. Nos mester invertí den edukashon, den nan formashon, den nan opleiding, laga nos yama asina, pero tambe den mobilidat. Hopi di empleado públikonan por ta testimonio di esaki ku tin ora bo ta mira un vakatura ta sali públikamente, anto por ta abo ta traha den aparato mes tabata interesá pa schuif den aparato bai otro kaminda, anto bo tin ku kompetí ku tur otro nivonan. Kimen e maneho di mobilidat ku nos ke yega ku otro kuné ta ku nos ta duna preferensia na hendenan ku ta den aparato kaba nan por sigui krese den aparato pa nan paña otro oportunidatnan den bida i tambe pa asina nan por yena nan ambishonnan ku nan tin. Dikon un empleado kontentu lo sòru pa servisio digno na nos komunidat? Ta p'esei nos a yega na e akuerdo tambe ku nos lo bai invertí den mobilidat i nos lo bai invertí den desaroyo di nos trahadónan i lo bin un grupo di trabou huntu ku vakbond pa nos duna kontenido na e maneho di mobilidat aki pa asina pa e por sòru tambe pa e empleadonan por duna nan granito tambe kon nan ke mira e mobilidat den e aparato.